taʻengata kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga ʻi he fukimui. Pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻe loha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ʻoku niʻihi mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Noma 415 ʻa e himi. 415, ko e himi manako pē ʻo e pekia. Ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē, hela hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻete pōʻulia he langi ʻaoʻaofia, te u maama pē koeʻuhi ai, Sīsū ē. Ko hoku mālohinga koe, Sīsū ē, ʻe hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻe kāpui au he tau ʻo heli lāutea, te u hao pē koeʻuhi ai, Sīsū ē. Ko hoku ʻofaʻanga koe, Sīsū ē, ʻe tō takanga piki maʻu pē, Sīsū ē. Ha potu pē te u nofo ai, ʻi heli pe ʻi hēvani, te u lata pē koeʻuhi ai, Sīsū ē.